Profesores kontratadu balu Eskola Nino Konis Santana seidauk simu direitu fulan haat, tanba ne'e husu ba governu liuhusi Ministériu Edukasaun tenke toma atensaun. Sekundáriu Nino Konis Santana Lospalos. Fulan hira ona atu tama fulan tolu, fulan haat, sira la hetan sira-nia direitu, tanba dehan osan la iha. Maibé normalmente fulan-fulan ne'e sira hetan sira-nia direitu ne'e lansa hela de'it. I orsamentu ne'e mai husi ne'ebé, mai husi kanál rua. Primeiru, kontribuisaun inan-aman. Kontribuisaun inan-aman iha tinan ida-ne'e nia laran ho montante 56.592 dólares americanos. I segundu, mai husi konsesoens eskolár ho montante 9.522 dólar kada mês. Ida-ne'e mak atu uza ba selu profesór kontratadu na'in hira ne'e. Loloos ninia restu orsamentu ne'e sei iha 17.000. Maibé, tanba saida mak profesór sira fulan hira ona la hetan sira-nia direitu, ida-ne'e mak pergunta. Kuandu iha mudansa estrutura entre diretór tuan ho diretór foun, kuandu diretór foun atu lori pasa diretór ida-ne'e, dehan osan la iha ona. Maibé kuandu atu sura bá sura mai, osan restu ne'e sei iha 17.000. 17.000 ne'e lakon tau iha ne'ebé, i lakon iha ne'ebé, ida-ne'e presiza hatene, i Ministériu Edukasaun presiza tenke haruka ekipa ida bá rezolve problema ida-ne'e, se bele PDHJ, KAK mós tenke tun ba baze, tun ba terrenu hodi investiga.